Atu ni zongah caanṭha a kan pe ṭhan i online chungin Pathian biatak i ruah kho dingin kan nun lam a hruaitu hi kan biakmi kan Pathian a si caah a min thiang thangṭhat um ko seh. Online chungin thawngṭha a rak i hrawmmi zumtu Pathian fanu fapa nan dihlak te kan Bawipa Jesuh Khrih nih thluachuahnak an pe cio hna seh. Nan zapi te kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Cathiang ka rak rel lai. Proverb a ngan 16 a hme pasarihnak. Phungthluk bia a ngan 16 a hme pasarih. Mi cu a umtu ning kha Bawipa duhning a si ahcun a ral hna hmanh kha amah he i rem tein a umter hna. Mi cu a umtu ning kha Bawipa duhning a si ahcun a ral hna hmanh kha amah he i rem tein a umter hna. Cathiang kan zapi caah Pathian nih thluachuah kan pekpiak hram seh. Tuni ah tlangtar in chim ka duhmi cu Pathian lungton i zuam usih. Pathian lungton i zuam usih ti hi chim ka duhmi si. Pathian a lung na ton na si si ahcun minung lungton a hau ti lo. Pathian a lung na ton ko a si si ahcun Pathian nih kan ral he hmanh khan a kan remter ko lai. Zeiruangah dah kan nunnak ah ral kan ngeih i zeiruangah dah mi he kan i rem lo i zeiruangah dah mi he kan i sik tawn i zeiruangah dah kan nunnak han piahtana a phunphun hi a chuah tawn ti si ahcun Pathian lungton kan i tim tawn lo. Pathian lungton ding kan philh tawn i minung mithmai kan kawl, minung lungton kan i zuam tikah minung cu midang lungton cu va chim hlah, kanmah le kanmah hmanh a lung ah tong kho lomi kan si. Keimah hmanh nih ah mah cucu zei he ka rak tuah ti i kaa ngaichihmi thil le ka tuahmi thil ah a rak ser lo mu ka timi thil tam tuk a um. Nangmah le nangmah hmanh na lung naa tong kho lai lo. Cucaah cun minung lungton i tim hlah, Pathian lungton tu i zuam ko ti hi rak chim ka duhmi a si. Le kan Bible cachap chan ah van chim ṭhan ka duhmi cu Daniel a ngan pathum a hme pakhat in khan a si lai. I Daniel cauk hi ka chim cang bantukin ṭhen hnih ah ṭhen khawh a si i ṭhen khatnak cu a ngan pakhat in a ngan paruk tiang hi a si. Hika hin a bik in kan hmuhmi cu Daniel le amah bantuk i sal a tang vemi a hawile pawl hna kong kha kan hmuh i hi hna nih hin Pathian an zumh lawng si loin Pathian kha fek tein an zumh pinah an i bochannak thawngin an ral kha an tei hna nak kong kan hmuh i hi cabia hi tuanbia hi Babylon le Persia cozah chan lio khan chuah a rak si, chiahmi a rak si. Babylon ram le Persia cozah chan lio i a rak ummi tuanbia a si ti kha van langhter ka duh i a bik tein van chal ngan ka duhmi cu zei a si ti si ahcun Daniel a hawile hna nih Pathian an zumh, Pathian zumtu an sinak kha an nunnak ah an i bochan ah an langhter. Cucaah cu an zumhnak kha an bochannak in an langhter caah Pathian nih teinak a peknak hna le Pathian lung an ton ruang i Pathian nih an nunnak sunparnak a langhtermi kong kha kan hmuhmi a si. A ṭhen hnihnak cu a ngan pasarih in 12 tiang si ka chim duhmi lei a si lo caah ka chim ti lai lo. Daniel nih langhnak a hmuhmi kong kha a si. Le a pakhatnak ah van langhter le van chim ka duhmi cu Pathian kan zumhnak hi kan nunnak ah zeitindah kan langhter awk a si? Jeim chungah zumhnak cu rian ah lang seh. Pathian ka zum a ti ṭung i a zumhnak kha a tuahsernak a langh lo cun cucu zumhnak thi a si a ti bak. Cucun Pathian kan zumh kan timi hi kan kaa lawng a si awk a si lo ti cu ka chim hlan in na nunnak um ciami si ko lai ti hi ka zumhmi a si. Nihin ah kaa lawng Khrihfa kan tam tukmi nih hin kan Lairam a hrawh. Chimthiamnak le relthiamnak nih hin kan Lairam a hrawh. Kan chimthiam tuk i kan nunnak pakhat hmanh a langh lo ruangah hin khua le ram a buai dih, khua le ram a rawk dih cang. An kan thi tak cangmi Reverend Dr. Aung Mang nih a ti. Thawngṭha chim ka ngeihmi lak pawl ah hin Laimi hi thawngṭha chim thim chim thiam pawl an si ti. An thiam bak ko kan pa le thawngṭha chim minthang thawngṭha chim thiam thiam kan tam tuk. An tam tuk. Chim cang ahcun khuaruahhar a si. Cucaah capo in an rak chim tawn Thlantlang peng ah pastor pa pakhat nih dawtnak kong a chim ciammam le a dawtnak kong chimmi kha a ṭha tuk hringhran le a nupi cu aa sum kho ti lo le a va chuak lawmam le inn ah puan le belkheng kha sei khat in a von i phorh le pulpit ah rak ra ti si. Ziahme pastor nu pulpit he cun inn ah pulpit ahcun ziahme puan le belkheng he cun na van pawh an ti le a kan pa i Dawtnak kong pulpit i a van chim i a ṭhat ning le thazaang ka ngah ning le inn i dawtnak a nunnak ah a ngeih lo khawh ning ka ruah hin inn um si kho ti lo pulpit ah hin um seh law chungkhar nuam kan si la ti ka ruah caah pulpit ah um ding in ka rak ra ti ti si. Dawtmi hna, Pathian kan zumhnak hi kan nunnak ah a lang ve maw? Ka zumh ti tiang lawng cu mi vialte nih ka zumh an ti cang hi aw. Laimi mission thlah kan uar ngai le mission thlah zong Pathian ning kan fialmi si lo Kawlram ah mission tampi kan thlah le Kawlram i missionary pawl an piahtana pakhat te cu Kawl pawl nih an hlennak hna hi si cu. Pathian Jesuh zung tala ti zung de an ti le tipil an pek hna de. A hmaizarh ah missionary dang sinah an va kal i Pathian Jesuh zung tala an ti hna zung de an ti tipil an pek hna. Zungla ti cun zungle ti si ko. Asinain annih nih an rak ruahchanmi kha Jesuh Khrih si loin missionary pawl nih an pekmi hna facang le tangka kha an rak ruahchanmi si. Dawtmi hna, na zum maw? Ka zumh. Na piangthar maw? Ka piangthar hme teh ti cu a fawi tuk. Kan ram ah hin hlan lio ahcun na piangthar maw? Ka piangthar ti hi hnam ngeih le kong ngeih bantuk ah an ruah. Asinain nihin ahcun chan le ti thlihraan a van i let ṭhan hoi le na piangthar lo ti han tazacuai nuam cang lo. Mah cucu capo ka chimmi si lo biatak a si. Na piangthar lo ti ruangah aa taanmi ka theih hna. An min cu chim a ṭha lo. Cucu kan pa le biaknak lei i hruaitu ṭhaṭha kan timi hna an si. An piangthar lo annih Khrihfabu cu khuachia fa an si ti ruangah an rak ṭan. Taza na cuai an i report. Cu tiang sit kan phan. Dawtmi hna ka chim duhmi cu hika ah Daniel le a hawile hna nih hin cun Pathian an zumh i cu an zumhnak cu an nunnak an langhter i an i bochannak kha an langhter bak. Proverb a ngan pathum a me panga ah Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter hna lai a ti. Bawipa khan na lungchung dihlak in i bochan na zumh caah khan na zumh cangmi pa cu i bochan ngam bak ko, i hngatchan ngam bak ko, i rinh ngam bak ko law na kalnak lam kip paoh ah Bawipa na zumhmi nih an deuh la lo ti hi nihin ah Jesuh Khrih min chim ka duh. Hallelujah. Na zum ngam maw? Na zumh ngamnak teh ka zumh ti tiang lawng a si maw? Naa bochan ngam taktak maw? Naa rinhchan ngam taktak maw? Tahchunhnak pakhat te ka chim manh lai. Seti a ṭha tukmi cungah kan ṭhut tikah a ka kiah tak la timi kan ruat bak lo. Hnangam tein kan ṭhu, kan duh ah kan zau, kan duh ah ding tein kan ṭhu, kan duh ah ceipi in kan ṭhu, kan duh ah kan i hngilh, kan duh ah kan i hlau. Zei ruangah ka ṭhutnak ṭhutdan kha a fek tuk la a ka kiah tak la lo ti kha kan zumh caah kan i rinhchan ngam, kan i bochan ngam. Pathian hi i bochan ngam bak ve law ti hi chim ka duh. Cu lawng si lo, Salm 37 palinak ah zeitindah kan hmuh ti si ahcun Salm 37 palinak ah zeitindah kan hmuh ti si ahcun a rel in ka rak rel hmanh lai. A chim in ka chim ahcun ka palh sual ahcun online in a si caah khan mi vialte hlen a si lai caah khan a rel tein ka van rel ta hmanh lai. Bawipa kha i bochan u law nan lungthli tum kha an pek hna lai. Hallelujah. Bawipa kha i bochan bak law na lungthli tum na hmuh ko la ti hi chim ka duhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawtmi hna, Laimi kan fimnak kan thiamnak bochan awk a tlak lo hi Laimi hna chim ka duh ko hika hmun hin rak ngai ve rak thei ve law Pathian naa bochan khawhnak siseh hriamnam ṭha kan nei lo. Minung a tampi mi kan si lo. Hawi bantukin a rummi kan si lo hi aw. Hawi bantukin tangka chaw le va bochan awk a neimi kan si lo hi. Ram rum ram ṭha bochan awk kan nei lo hi. Pathian dah ti lo cu nihin ah bochan ding dang an um ti lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Zerubbabel kong ah Bawipa thlarau bia cu hihi si na tei ko lai, hriamnam thawng na si lai lo, thiang thlarau thawng na si lai tiah Zekhariah chung kan hmuh. Khakha mi tampi nih kan sermon tikah hin na ṭhawnnak ah na na thazaang ah na ralkap ah na minung fim ah i porhlaw hlah ti lei in kan lak tawn a si lo ma kha warning peknak lei le ralrin peknak lei a si lo zeidah a si ti si ahcun thazaang peknak a si kha kha bia kha zeidah a si Israel mi hna Babylon in sal an tannak an Israel ram an rak kir lio voi thum in an kir i an kir zat le an kir ning kha cu ka chim ti lai lo i ka chim duhmi te tu kha ka van chim lai. A hmasa a rak kirmi hna pawl nih Jerusalem temple pi a rawkmi kha an rak remh. An rak remhmi biakinn cu foundation an van cheh a hna cheu tiang a phan cang. Cu tikah mi vialte an lung a rawk dih. Zeiruang dah an lung rawh? Kannih cu a ti. An ti kan pa David bantukin ralkap ṭhawng kan nei lo an ti. Ralkap lei huam neimi kan si lo an ti. Israel mi hna tuanbia kan zoh tikah David bantukin ralkap lei huham a neimi le raltuk a thiammi warrior warrior timi raltuk a thiammi ral a teimi siangpahrang an um lo ti si. An ti rihmi cu kannih cu kan pa Solomon bantukin mi a hip khomi, a rummi, tangka a neimi kan si fawn lo, a fimmi kan si lo an ti. Solomon kha vawlei cungah amah tluk a fimmi le a rummi an um lo ti si. Israel mi hna siangpahrang chan lawng si lo, vawlei cung hrimhrim ah an um lo ti si. Cucaah Israel mi hna kha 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 temple pi an rak remh i half built kan ti la cu hnarcheu an remh ah khan an lung a rak dong. Saltan kan kirnak si minung zapi kan kir fawn lo. Minung kan tlawm te. Cucaah cun biakinn hi kan sa kho ti lai lo ti an lung a rak dongh lio ah Prophet Zechariah hmangin Zerubbabel kong ah Pathian bia a rak rami si. Hallelujah. Cucaah Israel mi hna a sullam cu nan tha chia hlah u. Ralkap thawng nan ngeih lo zongah nan tha chia hlah u, ralkap thawng na sa la lo ti kha a chim duhnak si cu. Ralkap nan tampi lo zongah sui le ngun chaw le va nan ngeih lo zongah nan tha chia hlah u, sui le ngun chaw le va thawng sa lai lo ni. Bawipa thlarau thawng na si lai tinak kha si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ah chin chim ka duh. Laimi vawleicung ummi Khrihfa dihlak kan si zongah hin chim ka duh. Bawipa tu i bochan. Hallelujah. Nangmah fimnak thiamnak naa bochan i naa porhlawt sual ahcun tang tani ah na tla lai. Bawipa tu naa bochan i Bawipa naa rin i Bawipa nangmah kan bochan ko na ti si cu Bawipa nih khuaruah sunparnak langhter lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Daniel le a hawile hna sin i a sunparnak a langhter bantuk in khan nihin nangmah le keimah nunnak zong ah hin Bawipa nih a sunparnak langhter a duh ko. Amah belte tu cu kanmah le kamah a herhmi cu amah Pathian i bochan kha a si. Hallelujah. Nangmah pawng ah bochan tein a ummi, nangmah an rinhchanmi, nangmah an bochanmi cu nangmah hmanh nih deuh na duh hna lai lo. Na ngeihmi na hrawmh ko hna lai. Cucaah Pathian chinchin cu amah aa bochantu le amah aa hngatchanmi hna kha teinak pek a duhtu hna Pathian fawh a si hi ti a pakhatnak ah chim ka duh. Cun a pahnihnak ah Daniel a ngan pathum a hme pakhat in kan zoh tikah zeidah kan hmuh ti si ahcun sui milem biaknak timi kan hmuh. Nebuchadnezzar nih khan a ti, sui malem pakhat a san ah pe 90, a ngen ah pe 9 a simi kha a ser i Babylon ram Dura nelrawn ah cun a dirter a ti. Dura nelrawnpi minung a thong sang in an um an i tlumnak hmun ah khan Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih khan zeidah a tuah ti si ahcun sui malempi kha a dirter a ti. Mah cucu sui malempi cu nan biak lai ti si. Nan biak dih cekcek lai. A bia lomi cu zeitindah ti ti si ahcun meiphu chungah paih nan si lai. Ṭih a nung taktak. Cu aw an theih tikah mirum he sifak he piangthar he thar lo he ka ti ko la. Nihin chan in kan chim si si hlan lio Pathian nih zummi kha piangthar hei ti ko hna usih tu chan holh. Piangthar he thar lo he an zapi din an paka an per le an biak dih ti. Dawtmi hna, nihin an chim ka duh. Pathian kan zumhnak ah hin zumh awk kan tlak maw? Pathian kan biaknak ah hin zumh awk kan tlak maw? Baibal chung kan hmuhmi cu khuachia hrai le Pathian hrai cu na kemh kho lai lo ti. Bawipa nih sal zong na si kho fawn lai lo ti. Cucaah cun Pathian kan biak le biak ko, kan biak lo le biak lo ko khi Pathian duhmi dawh a si cu. Na ki ahcun kik lawlaw, na lum ahcun lum lawlaw, kih bantuk, lum bantuk, a lum phitphet lawnglawng na si sian ka kaa chung kan chak lai ti. Dawtmi hna, Pathian na biak ahcun bia lawlaw law, khuachia na biak le bia lawlaw ko. Pathian zumh pah milem hmai ah kun pah hi Pathian duhmi si lo. Cucaah Sadrak le Mesak le Abednego hna nih cun kannih cu milem cu kan bia lai lo ti bak si. Milem cu kan bia lai lo. Siangpahrang na sermi milem kan bia lai lo. An biak duh lo tikah siangpahrang sinah Judah tlangval pathum hna nih an bia duh lo ti kha an va chimh a ti. Cu tikah siangpahrang nih a timi hna cu Ziah ka milem sermi nan biak duh lo? Voi tampi biak a hau lo, caan saupi biak zong a hau lo. Voi khat te milem hmai khan kun u law. Mu, voi khat te lawng van kun ta ko cun meikang chung hin nan luat ko la cu. Voi khat te dawkaw nan van kun ta la la si ko cu. An duh ṭhiamṭhiam lo te. Cu tikah siangpahrang kha a thin a hun tuknak ah hin a mithmai zong hi a sawng dih a ti. Dawtmi hna minung hi zei bantuk lio caan ah dah kan mui aa dawh bik ti kan hmai aa penh lio in kan mui aa dawh bik ti cu a mui a chiami te zong khi a mithmai aa penh ahcun aa dawh ko ti si. Asinain bohlen hlunpi i um cang ahcun a mui zeitluk aa dawhmi hmanh hi an mui a chia ti cu. Caah Siamang Kam nih innchungkhar khar i nu bik cem tappi kam ah bohlen hlunpi a ṭhut ahcun mileng cu chim hlah chi zawh hmanh nih ka lut hnga ma lut lo tiah a ti le aa ruat le a lut ngam lo ti. Caah cun bohlen hlunpi kan um lio hin kan mui chia tuk. Siangpahrang zong hi a mithmai vialte a sawng dih cikcek aa simsawi dih ti zeitluk in dik ṭih a va nun hnga a ṭih nunnak a langhter kan ti ko lai cu. Le siangpahrang nih cun ziah ka chimmi hi nan duh lo. Hi meiphu chung hin an khamh khotu hna Pathian a um maw? Ka meiphu chung an khamh khotu hna ding Pathian a dang hi um maw? Ziah nan biak duh lo ti tikah Sadrak le Mesak le Abednego nih an timi cu siangpahrang pa hi meiphu chung hin kan biakmi kan Pathian nih kan khamh khawh ko an ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih khamh khawh hna. Pathian cu zeizong vialte tuah khotu a si. Meiphu a sertu si lo meiphu nawl a pe khotu Pathian a si. A khamh khawh tuk hna. Asinain an pehmi cu ka uar tuk. Pathian nih hin hi na meiphu chung an kan khamh lo i kan thih zongah hin na milem cu kan bia hlei lai lo an ti. Hallelujah. Kan ram ah hin Pathian thluachuah, Pathian vanluh kan hmuh lio ah Pathian a biami kan tam ngai. Ee, nihin ah mithi an tho i nihin ah mizaw an dam ti ahcun a tha thomi kan tam ngai. Asinain natein kan van zawt thluahmah tikah Pathian a zaamtakmi, zumhnak a kaltakmi kan tam ngaingai. Dawtmi hna, chim ka duh. Pathian hi kan damnak ca le thluachuah kan hmuhnak ca lawngah kan bia sual maw? Asiloah hi i a ka dawtu pa Pathian caah cun ka thih zongah a poi lo ti zumhnak dah kan neih? Pathian nih hmuh a duhmi thinlung put cu aw Pathian thluachuah hmuh i Pathian biaknak cha in hin thluachuah kan hmuh lo zongah harnak kan in zongah amah caah zumhtak te um hi Pathian nih a duh deuhmi a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah Sadrak le Mesak le Abednego bantukin Pathian nih thluachuah a ka pek ah pek lo zongah hin Pathian caah cun ka si khawh tawk tein Pathian nih a ka kham ah kham lo ah ka si khawh tawk tein Pathian ram caah cun kaa pumpe ve ko la timi thinlung put kan neih khawhnak ding ah hin chim ka duhmi si. Cu tikah a ti. Daniel ngan pathum a hme 24 25 ah khan meiphu kha a let in tuah u ti. Meiphu cu a let in an tuah i cu ahcun a paihtu kha tlangval ṭhawngṭhawng ralkap ṭhawngṭhawng an thim hna i an paih hna a ti. An paih lio hna khan aw zeitluk in dah mei a pinh ti si ahcun a ti. Mei lei nih a van liah hna a paihtu ralkap pawl kha an thi ti. Tuak hmanh u. Siangpahrang thinhunnak a ngen chinchin. Pathian sunparnak langhnak hi a ngen chinchin ve. Hallelujah. Cucaah a paihtu minung man an thi hna nain an paihmi hna Judah tlangval pathum hna cu mei chungah cun zeitindah an um ti si ahcun lan an sioh ko ee a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Sakdarak le Mesak le Abednego hna cu ṭem bu in mei-al chung khan an thlak hna. Khi tikah a ti siangpahrang Nebuchadnezzar cu a khuaruah a har i thinphang ngai in a hung dir i a tlangpi pawl cu a thawh hna i meiphu chung i ṭem bu in nan paihmi hna kha pathum an si lo maw tiah a ti hna. Annih nih siangpahrang cu an leh i a si hrimhrim ko tiah an ti. Cun anih nih a si kun ahcun zeicahdah meiphu chungah zeihmanh poi lo ngai in aa chawkmi mi pali ka hmuh kun hna? Cun a palinak pa cu Pathian a lo fawn tiah a leh ve hna. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu a paihtu hna man a thi ko na natein paihmi hna Judah tlangval pathum hna cu meiphu chungah cun an i chok ko. Kawl holh in cun lan an siok un ti la cu. Hallelujah. Meiphu chung bak lan an siok ko ti. Cu lawng si lo Nebuchadnezzar mi a mit vui ko ko in a au i ziah nan paihmi hna minung kha pathum an si lo maw? Zei ruangah dah pali an si kun? A palinak cu Pathian a lo ee. Dawtmi hna, Isaiah a ngan 30 le 43 pakhat in panga tiangah tithuk na tan tikah na sinah um lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mei alh na ton tik zongah an kangh lai lo. Harnak na inmi nih an hliam lai lo, a ti. Tithuk lak i a kan umpitu Pathian. Mei alh lak i a kan umpitu Pathian. Sakdarak le Mesak le Abednego hna meiphu chungah a umpitu hna lam a siauhpi hna Pathian a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mizo hla phuah thiamtu nih cun zeitin dah hla a phuah ti si ahcun Daniel chiandeih thong in a khamhtu le Sakdarak le mei Mesak le Abednego hna meiphu chungin a khamhtu hna Pathian kha nihin nangmah le keimah nih kan biakmi Pathian zong a si ve a ti. Bawipa min sunglawi si ko seh. Zeihmanh aa dang lo, aa khat bak. Nihin ni na biakmi Pathian hi aw zumh awk a tlak i bochan awk a tlakmi Pathian dawh a si cu. Mei chungin a kan khamh khotu, ti chungin a kan khamh khotu le cun harnak chungin hliam lo tein a kan khamh khotu Pathian dawh a si cu ti hi chim ka duh. Cu lawng si lo, 30 a hme pathum 27 ah khan zoh law, an le cung samfa fa khat hmanh a kaang lo i a ti. An thilpuan kha zeihmanh a kangh lo hlei ah meirim hmanh an nam lo. A mak tuk ee. A sunglawi tuk ee. A kangh lo tiang lawng khi cu va si seh phun dang si. A kangh lo tiang lawng hmanh khi si loin meirim hmanh an nam bak lo ti. Hallelujah, Bawipa ṭha tuk. Dawtmi hna, mei chung le ti chung le harnak chungin a kan khamh khotu Pathian dawh si cu. Nihin ah hin zawtnak um lo ruangah kan dam si lo. Zawtnak chungin Pathian nih an kan khamh caah a si. Hallelujah, sunglawi tuk lo maw? Thihnak um lo caah kan nun si lo hi kan pawngkam ah mithi an tampi zei ruangah dah kan nun rih? Pathian nih nunnak an kan pek caah a si, a min thangṭha ko seh. Sifahnak, paamnak, mangṭam um lo caah si lo, Pathian nih cu chungin a kan khamh caah a si. Dawtmi hna, Pathian hi mi khamh khotu Pathian dawh a si cu ti hi chim ka duh ko. Nolh lengmang hi ka duh. Ka nolh lengmang zong in kaa za kho lo. Covid a rak tlun ka deuh nawn i 2020 ah khan Malaysia pastor ka ṭuan lio si. Inn khan chung kum lockdown an tuah. Leng chuah khawh si lo, inn chungah kan i Mi ramdang chitchet, mah cun visa ka nei lo. Malaysia ummi nih cun nan theih lai cu kawsawng an kum illegal in. Ka lungre thei ka van sa. Covid in ani zaw le thi e timi kha nikhat ah cu zat an thi e, nikhat ah thong thong an thi timi ka theih thawngpang. Zeitik ah dah ka caan phak dih la ti phun khin thinphang ngai ku. Cu lio ah cun UK Prime Minister Boris Johnson kha Covid in a zaw e ti si. Sizung ah a kai ti si. ICU room ah zan hnih hrawng a si a riak a zual ngai ti hna kha tadin an van chim. Cu lawng hlah eh Donald Trump hna kha American President American President Donald Trump hna kha COVID in a zaw, quarantine ah a lut ti si. Zeitik ah dah timi kha kan nunnak um cio kan thin a phang. Asinain Bawipa a ṭhat ning cu COVID in kan zaw hraw lo. Hallelujah, COVID in ka zaw hraw lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka chim duhmi cu zawtnak a um lo ruangah a si lo. Zawtnak a tam tuk. Kan umnak pudu ah pudu sang fate mah ahcun minung a zazan a zawmi an um nain Pathian nih a kan khamh i ka zaw hraw lo. Bawipa min sunglawi ko seh. Ka chim duhmi cu aw harnak nih an kan hliam lonak ding ah an kan umpitu Pathian dawh si cu ti chim ka duhmi si ko. Tithuk kan tan tikah mei alh chungah Sakdarak le Mesak le Abednego mei chungin a khamhtu hna Pathian kha nihin kan biakmi Pathian a si ve. Cu Pathian cu a kan khamhtu le a kan bawmtu Pathian a si ve. Kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Cu tikah a ti. Cu tikah a ngan pathum a me 25 ah khan nan zoh a si si ahcun cun sorry Cungnung bik Pathian fale hna hung chuak tuah u, ra tuah u tiah Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih khan a auh hna i an rak chuak ee a ti. Nebuchadnezzar nih cun siangpahrang nawl siangpahrang nawlbia nakin a nawlbia kha a chuah i sorry siangpahrang nawl a nawlbia kha a chuah i a ti. Shadrach le Meshach le Abednego an biakmi Pathian an ṭanhmi an zumhmi Pathian siangpahrang nawlbia hmanh kha an al i an biakmi Pathian caah khan thih an i thim deuh a ti. Cucaah an Pathian nih a khamh hna. Cu an biakmi Pathian a serhsatmi le a ti a vawlpammi cu ti nan inn nan lo kha chuh nan si lai a ti. Hi bantuk in Pathian Shadrach le Meshach le Abednego nih an biakmi Pathian bantuk mi a khamh khotu Pathian dang an um lo. Cucaah cun hi Pathian hi Pathian taktak a si. Hi Pathian hi biak awk tlak Pathian a si. Cucaah cun hi Pathian hi nan vawlpam lai lo i hi Pathian hi nan nihsawh lai lo, a vawlpammi a nihsawhmi cu nan inn nan lo vialte chuh dih nan si lai ee. Cu lawng si loin Shadrach le Meshach le Abednego cu an reng a kaiter hna a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Chim ka duh. Hi Judah tlangval pathum hna nih hin siangpahrang lungton kha rak i zuam hna seh law a lung an ton lo cun a rak thah hna hnga. Asinain siangpahrang lungton i zuam loin Pathian lungton tu kha an i zuam caah Pathian a lung an ton khawh caah siangpahrang thinlung kha Pathian nih a nemter i an caah khan chiatnak lei si lo ṭhatnak lei thluachuahnak a pek hna pinah khan rengkainak tu kha a pek hna. Paul nih Thessalon kuat khatnak a ngan panga a hme pahnih in pali tiangah a chimmi cu minung lungton kha kannih cu kan i zuam lo a ti. Kan i tinhmi a theitu Pathian lungton tu kha kan i zuam e a ti. Hallelujah. Lamkaltu pawl hna nih an rak zuammi hi minung lungton a si lo. Pathian lungton an rak zuam. Paul te hna zong nih khan minung lungton an rak zuam lo i Pathian lungton an rak zuam. Cucaah Pathian lungton an i zuam caah khan Paul nih a ti kha an kan rial dip lengmang nain an kan rial dip kho ngaingai lo ti. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hawi pakhat hmanh ngei lo ah an kan hmuh nain hawi lo taktak cun kan um lo ti. Zei ruangah Pathian lungton an i zuam caah Pathian nih hawi a thlah piak peng hna. An kalnak paoh ah khan Pathian nih anmah lei ṭangtu kha a rak chiahpiak peng hna. Dawtmi hna, profet Elisa kha ruah sur lonak kong, sorry, profet Elijah kha ruah sur lonak kong a rak chim i cu ruah sur lonak kong a chim ruangah siangpahrang Ahab nih thah dingin a rak dawi tikah Chereth tiva ah aa thup. Cuka Chereth tiva ah cun minung leikam in rawl chuannak um lo, rawl ei ding um lo. Asinain Pathian siangpahrang duhning in si loin Pathian duhning tu in bia a chim caah Pathian nih amah a cawmtu dingah langak a thlahpiak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Langak nih mi sa a chanh i mi buh a chanh i mi a cawm ti cu vawlei cungah a um bal lomi si. Asinain Pathian lung a tongtu, Pathian lungton aa timtu, Pathian lungton dingin siangpahrang zong kha a ṭih lo i siangpahrang hmanh nih thah tim sehlaw Pathian tu aa thimmi a si caah khan Pathian nih amah bawmtu dingah langah a thlahpiak ko. Kan Pathian min thangṭhat siseh. Nihin ah Paul nih kannih cu minung lungton kha kan i zuam lo. Kan i tinhmi a hngaltu Pathian lungton tu kha kan i zuam. Dawtmi hna, minung pha phun i bawi va kat phun i let va pek phun i um hi chikkhat caan tawi te ahcun hlawhtlinnak bantuk a lo nain a caan a rauh ahcun hmualphonak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan ram ah Khrihfami nih a poi ngaingaimi cu zeidah si ti si ahcun nawhthuh pek kan doh i asinain nawhthuh a pemi hi Khrihfa ṭhiamṭhiam nan si ti si. Nawhthuh hi eitu ma sual deuh a petu na sual deuh aa tluk bak a tu tu ve. Zeihmanh thleidan ding um lo. Cucaah minung lunghmuh timh ruangah minung lungton timh ruangah nawhthuh kan pekmi te hna hi Pathian nih a duh lomi si. Cu lawng si lo, Pathian bia kan chimnak le kan Khrihfa nun zong ah hin mi mithmai zoh in kan nunmi nih hin zumtu nun a hrawh. Cucaah Pathian nih a profet a timi cu na cal kha ṭek lum bantuk in ser la ti. Dawtmi hna, chim duhmi cu a hmaan ning in bia chim ngamnak dingah thazaang ṭhawnnak kan pek lai tinak dawh a si cu. Cucaah cun minung lungton tip menmen ruangah Pathian bia hi miak hlah u sih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan zumhmi le kan i bochanmi Pathian bia le Pathian hi dirpi ngam hna u sih. Hallelujah! Zei bantuk hmai zei bantuk chia hmai a si zongah cu bia cu dirpi hna u sih law chim ko hna u sih ti kha chim ka duh. Cun phungthluk bia a ngan 16 a me pasarih ah minung cu a umtu ning kha Bawipa duh ning a si ahcun a ral hna hmanh he khan a ral hna hmanh kha amah he a remter rem tein umter ko hna. Dawtmi hna, Pathian lungton naa timh i Pathian lung na ton ruangah caan tawite minung hmai ah mithmai ṭhalo khi va hmu ko hmanh a poi lo. Pathian le nangmah kal ah nan cazin a thiang ko paoh ahcun Pathian nih mah na ralpa he remnak ding khan ṭuanvo a lak te lai. Nangmah an dawtu bik ah a cang te lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Asinain aw, khuazei te maw in Pathian nakin minung kha biapi deuh na chiah sual si na hmual a pho ti la. Minung cu kan lung kan i ton lio ahcun aa daw bikmi kan lo tawn. Aa daw ngai rua te kan ruahmi hna khi an lung an i ton lo cang cun an zo aa lamh i an paam aa thlami an si tawn. Cucaah cun na umtu ning hi Pathian duh ning a si maw? Pathian lung na tong maw ti hi a biapi. Pathian lungton tu hi i zuam ko. Pathian duhning te nun tu hi i zuam ko. Cucu thluachuah hmuhnak a si deuh. Cucaah nihin ni kan i tinhmi rengreng le kan i ruahmi rengreng le kan i tinhmi rengreng hi Pathian lungton siseh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thla na cam tikah rawl na ul tikah mi hmuhnak menmen ah si hlah seh. Pathian lungtonnak ding tu ah siseh law innka va khar khumh law inn chungah rawl va ul ko. Mi na ṭhen na pek hna tik zong khan minung hmai ah mithmai hmuhnak menmen ah va si hlah seh. Pathian lungtonnak ding tu ah va siseh law na orhlei nih tuahmi khan na kehlei i thatter duh hlah. Cu lawng si lo a hmaanmi thil kongah Pathian na zumhnak kongah compromise va tuah hlah. Cucaah cun hi Sakdarak le Mesak le Abednego hna nih milem an biak duh lomi hi Pathian an zumhnak ruangah a si. Zeidang thil pakhat hmanh aa tel lo. Siangpahrang inn chungah an um i siangpahrang nawl vialte an ngeih dih, a chimmi vialte an ngeih dih ko. Asinain milem biak a fial hna tikah an biak duh lomi a si. Dawtmi hna, Peter cakuat chungah cun zeitindah kan hmuh ti si ahcun thil ṭha nan tuahmi ruangah mi nih an in serhsat hna si si ahcun vaa lawm ko u ti. Asinain thil ṭhalo nan tuahmi ruangah an in serhsat hna a si si ahcun cucu i lawmh awk a si lo, ngaihchiat awk a si. Na sual ruangah mi nih an in nihsawh a si si ahcun cucu na sual caah a si. Asinain Pathian na ṭanh ruangah an in serhsat a si si ahcun na zeihmanh va poi hlah. Zei ruangah? Pathian nih an in serhsatnak kha cazin ah an chiahpiak i na caah thluachuahnak a ser ti lai. Nihin ah Shadrach le Meshach le Abednego hna zong nih hin siangpahrang he i remnak chan cun Pathian lungton tu kha an i zuam deuh i Pathian tu kha a mithmai an kawl deuh caah siangpahrang fialmi rian milem an bia duh lo i an biak duh lomi bantuk tein meiphu chung an paih ve ko hna. Sihmanhsehlaw cu meiphu chungin cun Pathian nih a khamh hna i siangpahrang pa nih Nebuchadnezzar siangpahrang nih cu a khamh hna nak a hmuh tikah Shadrach le Meshach le Abednego hna Pathian hi mi a khamh khotu Pathian a si ti kha a theih i cu lawng si loin cu Pathian cu a volhpamhmi le zei a rel lomi cu nan inn nan lo vialte chuh nan si lai a ti pinah khan an reng a kaih hna i a ti. Anmah he rem tein a um. Mi zeihmanh hi a nunning kha Bawipa duhning te a si ko a si si ahcun a ral hna hmanh he a remter khotu Pathian a si. Pathian lungdontu i zuam ko hna usih. Pathian nih kan zapi caah thluachuahnak kan pek piak hram seh. Tampi ka lawm.